Postu a banda su casu de Cadèntzia, su campu largu in Cussizu regionale pòmpiat a dae innantis. Bocadas sas dudas chi ant gutiperadu sa legisladura pro nobe meses, pro sa presidente Todde como s'aperit sa fase duos. Pro sa magioràntzia si podet andare duncas lestros sighende s'àndala zai sestada a inditare sas prioridades de sa presidente Todde. In mèritu a sa sanidade assicurat chi sa Regione est traballende pro sas listas de isetu e pro s'assistèntzia in su territòriu, ma sos problemas istruturales non s'ant a pòdere risòrbere in presse. E sa presidente non nat chi nono mancu a sa possibilidade de unu rimpastu in Giunta, ma si nd'at a faeddare a pustis de sa finantziària. In s'ìnteri sighit su percursu pro sas riformas chin sa proposta de leze istatutària. In s'ùrtima sètia de sa Commissione ispeciale an intesu a sos ex guvernadores Mauro Pili e Francesco Pigliaru e a sos ex presidentes de su Cussizu regionale Giacomo Spissu, Gianfranco Ganau e Michele Pais. Sa Giunta regionale at aprovadu sa ratìfica de s'acordu integrativu nou pro sa medichina generale. S'intesa firmada su trinta de capidanne intre sa Regione e sas organizatziones sindacales principales de sos dutores de famìllia la fin isetande dae prus de bìndich'annos. Pro sa Federatzione Italiana Dutores de Famìllia est unu mudamentu de importu destinadu a mezorare sas conditziones professionales de sos dutores de base e a afortiare s'assistèntzia territoriale in Sardigna. Intre sas novidades de s'assentu nou de s'assistèntzia de base, s'ativatzione intro ses meses de sas agregatziones funtzionales territoriales. Sos dutores an a traballare in grupu in rete a manera coordinada, cada unu in gradu de sichire fintzas bintimiza patzientes. S'obietivu est de garantire un'assistèntzia prus istruturada, dae sas oto de manzanu a sas oto de sero. Sas curas domiciliares an a èssere unu pilastru de su sistema. Intro su duamiza e bintises cada dutore de famìllia at a dèpere assicurare assistèntzia a domicìliu a su mancu a su deche pro chentu de sos patzientes chin prus de sessantachimbe annos, in lìnia chin sos obietivos de su PNRR. An agiornadu fintzas sas tarifas de unas cantas prestatziones mèdicas pro las pòdere fàghere sos dutores in sos istùdios issoro e lepiare in custa manera sos pronto sucursu. S'acordu previdit in prus s'aumentu de unas cantas indennidades, prus a notu cussas destinadas a s'apertura e a mandare a dae innantis istùdios mèdicos in cussos comunes ue sa mancàntzia de dutores est grave e durat dae tempus meda. Cuntentu s'assessore a sa Sanidade Armando Bartolazzi, chi in custu acordu at nau, sos dutores de famìllia torran a èssere su fundamentu de su sistema sanitàriu regionale, chin una rete integrada de servìtzios territoriales, chin domos e ispidales de comunidade, centrales operativas territoriales e unidades de continuidade assistentziale. S'intesa valorizat su traballu de sos dutores e garantit un'assistèntzia prus pèrpera e sichia fintzas pro more de istrumentos digitales chi azudan. Su 'e oto cungressu de sa FASI, sa Federatzione de sos Assòtzios Sardos in Itàlia, est cumintzadu custu manzanu chin s'inauguratzione de sa mustra de su pitore Giovanni Canu chi contat sa Sardigna chin sos colores in sas òperas suas. Prus de trechentos delegados dae totu Itàlia, riunidos in su Cìnema Miramare de S'Alighera, a cunfrontu supra temas ligados a s'emigratzione, a s'identidade sarda in su mundu e a su benidore de sa rete de sos setanta cìrculos presentes in batòrdighi regiones italianas. Est de importu ammentare chi protagonistas sunu sos zòvanos e sas fèminas, fèminas chi in Sardigna an fatu s'istòria e chi galu oje sun in prima lìnia. Testare sas proceduras pro chircare pessones in territòrios malos a trabicare e de sucursu in casu de alluvione, pro sejare sos mezoros pro sa securesa de mudare in lìnias guida uficiales pro totu s'Itàlia. Custu fit s'obietivu de s'esercitatzione natzionale de sos pompieris, chin sa partecipatzione de sa Diretzione Regionale Sardigna, fata dae su trechi a su sechi de Santu Gabine in sa badde de Lanaitu, in sartu de Ulìana e in Bitti. Ma fintzas àere informatziones in tempus reale in unu centru de cumandu avantzadu a manera de fàghere intervènnere in presse e chin profetu sas resursas umanas a disponimentu. Ulìana e Bitti los an isseperados aposta, ca sun istados interessados a s'ispissu dae casos de pessones pèrdias e dae fenòmenos alluvionales. Belle novanta sos operadores interessados. Semus faeddende de un'esercitatzione pro garantire un'assistèntzia semper prus vàlida pro sos tzitadinos chin unu agiornamentu sichiu in su tempus. Su mànicu suo at apentadu a Samantha Cristoforetti, Luca Parmitano, Paolo Nespoli e a àteros astronàutas europeos. Stefano Polato, mutiu su mastru cuchineri de sos astronàutas, est istadu unu de sos protagonistas de sa mesa dedicada a su tema de su mànicu pro s'ispàtziu, in sa die inaugurale de su Fèstival de s'Aeroispàtziu, ospitadu in su Museu Archeològicu de Terranova. Polato at contadu s'esperièntzia sua chin su mànicu pro s'ispàtziu, chi no est petzi nutrimentu, ma un'elementu de benèssere e motivatzione pro sos astronàutas. Intro sos mànicos chi sun mòghios peri s'ispàtziu b'est finas unu pratu sardu, sa frègula. Sa prima borta chi est andada in òrbita fit su duamizasete, cando in s'ìnteri de un'addòbiu ispatziale dedicadu a sa cuchina italiana aiant serbidu sa frègula a sos astronàutas in s'Istatzione Ispatziale Internatzionale. E sa pasta fata de sìmula sarda fit su pratu de punta de unu menù istudiadu pro che picare in òrbita non mànicu nutriente ebbia, ma fintzas radichinas culturales e balores simbòlicos.